Nwng haino homework khlaiwi thangwi. Bobo hairok o jaga camp rok swnamjakna hwnwi khwnamani tei visit rok bo khlai thangkha hwnwi khwnakha. Bobo hairok nokni uansukmung tabuk tongmani. Belai kheno hambai nokno, chwngno oro khairokjagwi naina phaimani bagwi. Chwng tini actually miya chini Supreme Court o chini bubagra je case khalainai, case jitimani VC election ma khlaisinai hinwi nai, abono kaisa Supreme Court bai bubagrano hambai rally khlainani hinwi uansugwi tongma se by the way. Miya sarigo ang elaka o tongmani no saiman salabliya, ang Agartala jokhon sogwikha aphuru ang khnakha o jaga haino hai naki BSF camp khlainani hinwi nai borok naithang paio hinwi nai, hinkhe ang social media rogo bo kisa nukha. Abo 2022, 2022 tei 23, aphuru chini oro wansa toksa jotono miliwi nai, objection rwi nai, DM o kagoj khiklaijak, chwng uansukha tei wnglakha hinwi nai, tei khlaiglakha hinwi nai. Phiyaba tini o jaga teisa khlai phuru. Ang proshasonni thani omono swngnani muchungo, omo hai tamo poristiti wngkha tabuk je Tripura rajyo o, o je Borjola bai Chikonsarani kwcharo, borok jonobostini kwcharo ekta camp khlainani. Ar je jaga, o jaga maximum chini borok rok, 77 poribar o jaga rubber baganni uporo nirbhorshil. Borokni o jaga khas wngwi mano. Haiphano chini borok o jaga nini bap dada amani theke oro dokhol khlai phai tongmani tabuk rubber kaijak. O jaga bo poristiti wngwi nai BSF camp khlainani nangkha. Ar je jaga Bharat sorkar phatar hani Bangladesh, Pakistan ni borokno, soronarthino lakho lakho twi phainai CAB khlainai, CAA ain khlainai, je ain 2014 ni December mas ni bisingo phainai rokno rwnai hinmani, abo tabuk hain hain bariwi 2024 ni 31 December ni bisingo je phainai no ha rwphinai hinwi nai borokno gosi naharwi nai, tini je Bharat ni nagorik, Bharotiyo, mane achai phuru simi Bharotiyo, sei nagorik rokni jaga no segwi tlangnani bagwi tamo, tamoni bagwi Bharat ni borok rokni khe seknai je phatarni Bangladesh, Pakistan ni phainai rokno khe bo jaga no rwnai, bo jaga no rwngye borokno khe o jaga nokthai rwnai, tongthai rwnai, citizenship rwnai, omo tini Bharat sorkar ni thani ba Tripura sorkar ni thani chini Tiprasa rokni swngmung, omo hai khe chwng bordas khlai glak, Tiprasa rok bordas khlai glak. O jaga chwng khwnao tabuk, agi oro jati upojatini je bagan tongmani, somogrono nawi nai camp khlainai hinwi nai puila borokni prochesta tongmani, kintu tini je kono karonwi tini ek side chini, mane ek jatini simik tini bagan khobjagwi thango, swlaijagwi thango. Omo chini uansuktai tongo. Omo khe chwng je chini proshasonni je Tripura rajyoni tongnai Chief Minister, ADC dokhol khlainai hinwi samani, a dokholno da chwng uansuknai, omo bo chini uansuktai tongo. Tini nai tongnai rok, sara Tripura ni Tiprasa rok, chwng mo sitai kwlai sinani nango, mane saimanani nango, chini borokni ha twrwk twrwk mo hai kheno twlang thangjak tongo. Chini hanchai hadak kaisa tabuk, chini hano twinai oro Bisramganj Nogor Panchayat khlainani hinwi nai thainai. Chwng tini nugo o jaga, BSF chini phuji rokno, sei Boxonogoro sidi kainai rokno, sidi kainai rok bai maya, borok bai ahotno khlai khitarwi nai rohorjagwi tongo. BSF camp khlainai hinkhe a jaga beaini babe samung khlaijagwi tongo. Ang aboni sai swkang bo DM ni thani rwjak, a kagoj rwjak, aro ekor ekor jaga kwlaijak tongo. A jaga thangwi BSF camp khlai mano, khlainani hinkhe Sipaijala district o jodi BSF camp no nango hinkhe abo Sipaijala district no, abo Boxonogor, theke nini ayang Kolomchura thana ni under o kwlaio, a jaga khlai mano. A kok bo ang DM ni thani rwjak tei a jaga beaini samung bo wngwi tongo. Hinkhe tini o jaga chini sadharon aam nagorik, chini tong kwchang tongnai rokno chwngno bini tongthai, bini o je jibika nirbaho khlai tongmani, abono bini generation ni bepar tongo. Omono se tini question tongo. Tini phatarni borokno khe nwng oro India o twi phinai, Tripura twi phai jaga rwi mano, ar agini simi o jaga nini Tripura basi, rajyo basi, chini Bharatiyo nagorik, bini bo khalai tongmani abono khe nanai, omo chwng bordosto khlaiya, nangkha hwnkha hwnkhe chwng o amchaini tongnai, bui chwngno logida rw rwya saimanya, chwng chini khakhlap sakatwi, chini la sakatwi jodi borok khalai mankha hwnkhe khalaithwng, chwng chini la sakatwi thangya sak, o jaga BSF camp wngnani riya, jodi kuno without kuno o jagani reason kaham phunugwi manya hwnkha hwnkhe chwng o jaga norokni jaga khali tongo hwnwi nai jodi khalainani muchungkha hwnkhe chwng district hospital ni bagwi proposal rijak, chwng oro college ni bagwi proposal rijak, kuno English medium school khwlainani bagwi proposal rijak, kintu na o jaga tamo ni dorkar nangkha abo chwng saimanya, abo prosason chwngno ma sanai, tang o jaga BSF camp rwnani nang, college tang wngwi manya, tang oro hospital wngwi manya, tangwi bibhinno chini hostel gwnang chini residency school wngwi manya, tini Eklavya school tang wngwi manya, abo ma sanai. Haini bagwi ang oro tini konjai, tini puila chwng oro chini Borkurbari, Jurpukur tei Chikonsorani borok rok tini oro phaijak. Omo hai khe prosason aswk hwnwi ta uansuk thung, sara Tripura ni Tripurasa rok omoni bagwi protest khlainai, lorai khlainai, tabuk chwng oron pore DM o thangwi nai, omoni bagwi bo teisa kok salainai, thanglainai, tabuk DM o thanglainai. Osukno tong je kuno haloi chwng o hano narwknai, chini Tiprasa rokno ang koinai, tini o jaga nahajakha, o jaga sini kwrwi, o jaga ani thai kwrwi, o jaga ani bagan kwrwi hinwi naharwi mwnwi tongkha hinkhe, bo dino nini bo nahajakno, bo dino tei khoroksa nahajakno, bo dino nini nokthai nahajakno, abo kul kinar kwrwi. Haini bagwi chwng jara Tiprasa rok tabuk alert wngnani nangnai. Ar chini hasteni jara Tiprasa montri kotor kotor tongnai rok bongni thani bo koina muchungo je borok rok khaklai phelwi sai tongnai, o sorkar Tiprasa ni bagwi unnoyon nangyo, o Tiprasa rok ni bagwi sep, Tiprasa rok ni bagwi kaham, chwng omo hai kaham nangya, chini Tiprasa rok ni rubber bagan segwi camp khlaijaknani, chini Tiprasa rok ni nokthai swkagwi nai camp khlai talangjaknani, omo hai kaham nangya, chwng hamya no tongnani muchungo. Omono jodi nokni kaham wngkha hinkhe chwng o kaham no nanglak. Hai aswkno ani message rwnani muchungo tini o jaga. Chwngno hambai ma rwo, tamni hinba chwng tini oro ma kuthum laimani hinkhe miya BSF camp khlaina hinwi borok SDM so khaiwi oro BSF rok phaimani. Hinkhe chwng miya borok bai hothat khainai borok no kuthumjak nugwi nai chwng oro ni para ni prodibasi chwng koyek jona chwng khnani atongko khajik phailaikha. Jehetu aboni swkang kagoj borjak SDM o, oro borok BSF camp khaiya hinwi nai borok swkango waisa sa yakwi thangkha. Eke chwng mone khaikha hoito abo wngla khano hinwi tongmani. Abo se miya borok tamo khlaikha, sikok kha khe hothat khe phaiwi borok ayang Borjolani tei Bisramni koyekjona wanjwi rok sok khai borok ni loge phainai borok miya jaga poridarshon khailaikha, aka borok miya map rok khlailaikha, beng beng dik khaikha saimaya. Phainai rok sabo? Phainai rok hwnkhe SDM tei BSF. Hinkhe bong loge o sthaniyo wanjwi bo tongo. Hwnkhe abai khaiwi borok miya phainai, oro borok biyang biti jani borok map khaikha, hinkhe je map borokni je khaimano tini hinkhe sudu chini borok khlai chai tongmani rubber, a borok simi se, hinkhe tei borokni hinkhe kochok khopjakya. Hinkhe chini borok a rubber buphang khai chai phaimani a jaga, agini simino a jaga dokhol kichu khlai phaimani. Hinkhe a jaga dokhol khai se, mane bini busui busuni theke arombo khaiwi a jaga no no khlai chasabas khe phaimani. Hinkhe chini borokni koi kani rok khopjak na? Chini borokni ang abo kaham khe sotik le saimaya, chini borokni no besir bak. Hinkhe je tabuk a BSF camp khainani jeta obo khaimani bebak chini borokni mang. Borokni borok hwnkhe abo kwchwk kwrwi hinwi mano, bebak chini borokni bagan mangse khopjago. Hwnkhe aboni bagwino belai khe dukho nango, chini borokni simi khe ba tangni abo khobwi nai borok abo BSF camp khainai hinwi nai. Khlainai khe uboi ongsoni borokni, borokni bo nadi. Hwnkhe borokni khe bad chini simi najaknai abo tam bahai ba abo, hwnkhe abo divided hai. Olo jokhon borok bai oro SDM soho salaikha, salaimani bisingtwi borok saka tamni hwnkhe jaga norok bo bwtwi hwnkhe chwngno phunugwi rwdi. Hwnkhe saka, oro bate to, oro to chwng oro santo sisto chwng uboi ongsoni borok bai chwng mela misi tongo, oro kunu BSF camp ni proyojon nangya. Haini sainai ulo khe chwng borokno oro je jagano tabuk norok BSF camp khaikha hinkhe oro dokhol khe chai tongmani a poribar rok sompurno borok tamnai bikolongo hai chukya ekdom kwmai thanai. Hinkhe aboni bagwi chwng naio o jagani poribortite chwng tai kono mote chwng oro BSF camp khaimaya. Karon oro borok tai bor thana ba o jagano borok tabuk BSF camp khaikha hinkhe o borok mane thwi thangmani soman ble. Aboni bai kunu bikolpo kwrwi, abo bai chwng bong saka, oro kunu mote BSF camp wngwi maya, aboni poribortite jodi wngna hwnkhe, ono jekunu department camp temp rok ba school rok, hospital rok, ba jekunu oborok office khai khe chwng prostut tongo hinwi saka borokno. Hwnkhe abo sainai ulo ses porjonto borok Au, thik ase, hwnkhe chwng jehetu oro borok objection khaio hinwi SDM ni kokno ang kisa ma sanai. Hai hinwi borok ulo khai thang pailaikha. Hwnkhe hambai.